Karua ni Vola ni Veigauna, wase 31. Ia ni sa oti na ka kece ga oqo, sa lako yani ko ira kece ga na Isireli sa tiko mai kea, ki na veikoro e Juta, ka vorolaka na veimatakau, ka taya sobu na veikalou yalewa ni veikau, ka talaraka sobu na veitikina cecere, kei na icabocabo ni soro, ena nodra veiyasana kece ga na Juta kei Penijamini, mai Ifireimi tale ga kei Manasa. A ra sa ia tiko ka vakaotia kece sara. Sa qai lesu tale ko ira kece na Isireli, na tamata yadua ki na nona ivotavota, ki na nona koro. A sa lesia ko Esekaia na nodra veivuke na matabete, kei ira na Livai, me vaka na nodra dauveivuke, na tamata yadua ki na nona itavi. Ko ira na bete kei ira na Livai, me ra vakacabora na isoro kama kei na isoro ni veivinakati. Me ra qarava tiko, ka me vakavinavinaka, me ia tale ga na sere ena matamata ni koro ena veivale i Jiova. Na itavi tale ga ni tui mai na nona ka me isoro kama, io, na isoro kama ena mataka kei na yakavi, kei na isoro kama ni veisiga ni vakacecegu, kei na veivula vou, kei na veiso levu sa lokuci, me vaka sa volai ena vunau i Jiova. Sa vakarota tale ga ko koya vei ira na tamata era sa tiko e Jerusalemi, me ra solia na kedra ivotavota na bete kei na Livai, me ra gumatua tiko ga ena vunau i Jiova. Ia ni sa rogovaki na ivakaro, era sa kauta vakalevu mai ko ira na Isireli na isevu ni sila, na waini, kei na waiwai, kei na oni, ka so mai na vanua ni were kece ga. A ra sa kauta vakalevu mai na ikatini ni ka kece ga. Ia ko ira na Isireli kei Juta era sa tiko ena veikoro e Juta, era sa kauta tale ga mai na ikatini ni bulumakau kei na sipi, kei na ikatini ni veika e tabu sa vakatabui me nei Jiova na nodra Kalou, ka ra sa binia vata ena ibinibini eso. A ra sa vakatekivu ena ikatolu ni vula me ra cakava na ibinibini, ka tinia ena ikavitu ni vula. Ia ni sa lako mai ko Esekaia kei ira na turaga ka raica na ibinibini, era sa vosa vakalougatataki Jiova kei ira na nona tamata na Isireli. Sa qai tarogi ira na bete kei ira na Livai ko Esekaia ena vuku ni binibini. A sa vosa vua ko Asaraia na bete levu ni vale i Setoki, ka kaya, Mai na siga sa vakatekivu kina me kau madrali mai ki na vale i Jiova, keimami sa kana ka mamau, ka sa vo tu vakalevu, ni sa vakalougatataki ira na nona tamata ko Jiova, ia sa vo tu na ka levu oqo. Sa qai vakarota ko Esekaia me vakarautaki na lololo ena vale i Jiova. A ra sa vakarautaka, ka kauta mai ena yalodina na imadrali, kei na ikatini ni veika, kei na ka sa vakatabui me nei Jiova, ka sa lewa na ka oqo ko Kononaia na Livaiti, a sa kena ikarua ko Semai na tacina. Ka sa vakaraica ko Jieli, kei Asaseia, kei Neaca, kei Aseli, kei Jerimoci, kei Josapati, kei Ilieli, kei Isimakaia, kei Meaci, kei Pinaia, ka sa vakarorogo ko iratou oqo ki vei Kononaia kei Semai na tacina, me vaka na nodrau vosa ko Esekaia na tui kei Asaraia, o koya sa lewa ena vale ni Kalou. Ka sa itavi i Kore na luve i Imina na Livaiti na ivakatawa ni katuba vaka ki na tu i cake, me lewa na ka sa lomadra wale ga me vakacabori vua na Kalou, me vota na imadrali i Jiova kei na veika sa tabu sara. Sa taravi koya ko Iteni, kei Miniamini, kei Jesua, kei Semaia, ko Amaraia, kei Sekanaia, ena nodra veikoro na bete ena cakacaka sa lesi me solia vei ira na wekadra era veivuke kina, vei ira sa lelevu kei ira sa lalai. Ka sa kena ikuri na nodra yavusa era tagane, sa tolu na nodra yabaki kei ira sa qase cake. Io, kei vei ira yadua sa curu mai ki na vale i Jiova na nona ivotavota ena veisiga ki na nodra cakacaka ena nodra itavi ni ra veivuke tiko. Ki na nodra yavusa na bete, me vaka na mataqali ni nodra qase, kei ira na Livai era sa yabaki 20 kei ira sa qase cake, ena nodra itavi ni ra veivuke. Ki na yavusa tale ga ni nodra lalai kece ga, na watidra, kei na luvedra tagane, kei na luvedra yalewa, vei ira na isoqosoqo taucoko, vei ira ka vakasavasavataki ira ena ivakasavasava dina ki na cakacaka. Vei ira tale ga na luve i Eroni ko ira na bete, era tiko e na veiwere, na vanua veico ni nodra veikoro, e na koro yadua, ko ira na tamata sa cavuti na yacadra yadua, me solia na ivotavota ki vei ira na tagane kecega, vei ira na bete, vei ira kece tale ga na Livai era sa wili e na nodra yavusa. Ka sa cakava vakaoqo ko Esekaia e na nodra yasana kecega na Juta, a sa cakava na ka vinaka, kei na ka dodonu, kei na ka dina e na mata i Jiova na nona Kalou. Ia na cakacaka kecega ka vakatekivuna ko koya e na vale ni Kalou, kei na vunau, kei na ivakaro, me qarava kina na nona Kalou, sa cakava ko koya e na yalona taucoko, ka sa yaco tiko. Wase 32. Ni sa oti na veika oqo, kei na kena vakataudeitaki, sa lako mai ko Senakaripi na tui Asiria, a sa curu ki na nodra vanua na Juta, ka sa tiko vakaivalu ki na veikoro e vakabai, a sa nanuma me rawa me nona. Ia ni sa raica ko Esekaia ni sa lako mai ko Senakaripi, ka sa nakita me kabai Jerusalemi, sa bose ko koya kei ira na nona tamata turaga, kei ira na nona tamata qaqa, me bonata na wai ni veimataniwai vure ka tu e taudaku ni koro. A ra sa vukei koya. Sa qai soqoni vata e lewe vuqa na tamata, a ra sa vakasosoga na mataniwai vure kecega, ka bonata na so ni wai sa drodro e loma ni vanua. A ra sa kaya, A cava so me lako mai kina ko ira na tui Asiria, ka kunea na wai levu? Sa vakaukauwataki koya tale ga, ka viria na tiki ni bai kecega sa kabasu, ka sa vakaceceretaka me yacova na vale ni vakatawa, ka viria e dua tale na bai e taudaku, a sa vakavinavinakataki Milo e na koro i Tevita. Ka cakava na moto kei na isasabai na ka levu, ka sa lesia e so na kapiteni ni valu me lewai ira na tamata, a sa vakasoqoni ira vata vua na sala ni matamata ni koro. A sa vosataka vei ira na vosa ni veivakacegui, ka kaya, Ni kaukauwa, a yalodoudou, kakua ni rere se domobula e na vuku i tui Asiria, se e na vukudra na lewe vuqa sa tiko vata kaya, ni ra sa lewe vuqa ka tiko vata kei keda, ka lewe lailai sa tiko vata kei koya. Sa tiko vei koya na liga ni tamata ga, ka sa tiko vei keda ko Jiova na noda Kalou me vukei keda, ka me vala e na vukuda. A ra sa vakararavi ko ira na tamata ki na vosa i Esekaia na tui Juta. Sa oti na ka oqo, sa qai talai ira na nona tamata ko Senakaripi e Jerusalemi. Ia sa kabai Lakisi tiko ko koya, ka sa tiko vata kaya na nona ivalu kecega, ki vei Esekaia na tui Juta, vei ira kece tale ga na Juta era tiko mai Jerusalemi, ka kaya, Sa kaya vakaoqo ko Senakaripi na tui Asiria, A cava dou sa vakararavi kina, ni dou sa tiko ga ni sa kabai tiko ko Jerusalemi? Sa sega li ni cikevi kemudou ko Esekaia, mo dou soli kemudou mo dou mate e na viakana kei na viagunu, ni sa kaya, Ena vakabulai keda ko Jiova na noda Kalou mai na ligadra na tui Asiria? Sa sega ni kauta tani li ko Esekaia oqo na nona veiyasana cecere kei na nona icabocabo ni soro, ka vakarota ki vei Juta kei Jerusalemi, ka vaka, Mo ni soro ga e na mata ni cabocabo ni soro e dua bau ga, ka vakama kina na ka boi vinaka? Ko ni sa sega ni kila na ka keirau sa cakava kei tamaqu vei ira kece ga na lewe ni veivanua? Sa kaukauwa li na nodra kalou na veimatanitu ni veivanua ko ya, me vakabula vakalailai na nodra vanua mai na ligaqu? O cei vei ira kece ga na kalou ni veimatanitu ka vakawabokotaka sara ko tamaqu, me sa vakabulai ira rawa na nona tamata mai na ligaqu, me rawarawa kina vua na nomuni Kalou me vakabulai kemuni mai na ligaqu? Ia oqo, me kakua ni vakaisini kemuni ko Esekaia, se cikevi kemuni vakaoqo, ni kakua tale ga ni vakadinati koya, ni sa sega e dua na kalou ni dua na vanua, se dua na matanitu sa kaukauwa me vakabulai ira na nona tamata mai na ligaqu, se mai na ligadra na noqu qase. Ena qai rawarawa vakacava vua na nomuni Kalou me vakabulai kemuni mai na ligaqu? Ka levu tale na vosa ca ka vosataka ko ira na nona tamata vei Jiova na Kalou, vei Esekaia tale ga na nona tamata. Sa vola tale ga ko koya na ivola eso me vakasewasewani Jiova na nodra Kalou na Isireli, ka vosa vakacacataki koya, ka sa kaya, Ni sa sega ni vakabula na nodra tamata mai na ligaqu ko ira na kalou ni veimatanitu ni veivanua, ena sega tale ga ni vakabula na nona tamata na Kalou i Esekaia mai na ligaqu. Era sa qai kaci vakadomoilevu ena vosa vakaJuta ki vei ira na kai Jerusalemi era sa tiko e dela ni bai, me vakarairaici ira, ka vakataqayataki ira, ka me ra rawa kina na koro. A ra sa vosa vakacacataka na Kalou ni Jerusalemi, me vaka ki na nodra kalou na tamata ni vuravura, ko ira era sa cakacaka ni liga ni tamata. Ia ena vuku ni ka oqo, sa masu ka tagi ki lomalagi ko Esekaia na tui, kei Aisea na parofita, na luve i Emosi. Ka sa tala e dua na agilosi ko Jiova, o koya sa vakamatea na tamata qaqa kece ga, kei ira na kena iliuliu, kei ira sa kapiteni ni valu ena nona ivalu na tui Asiria. A sa lesu kina ko koya ki na nona vanua, ka sa mata madua ga. Ia ni sa curu ko koya ki na bure ni nona kalou, eratou sa vakamatei koya ena iseleiwau ena tikina koya ko iratou eratou sa luvena dina. Ka sa vakabulai Esekaia kei ira na kai Jerusalemi ko Jiova mai na liga i Senakaripi na tui Asiria, mai na ligadra kece tale ga na tani, ka sa tuberi ira ena veiyasana kece ga. A ra sa lewe vuqa era sa kauta mai na isolisoli vei Jiova ki Jerusalemi, kei na ka ni loloma talei ki vei Esekaia na tui Juta, ka sa vakalagilagitaki kina ko koya mai na gauna koya ena matadra na matanitu kece ga. Ena gauna koya sa tauvimate ko Esekaia ka sa voleka ni mate, ka sa masu vei Jiova, a sa vosa vua ko koya ka sa solia vua e dua na ivakatakilakila. Ia sa sega ni caka vinaka tale ko Esekaia me vaka na ka vinaka sa cakava vei koya, ni sa viavia levu na yalona. Ka sa yaco kina vei koya na cudru kei vei ira tale ga na Juta kei Jerusalemi. Ia sa vakamalumalumutaki koya ko Esekaia ena vuku ni viavia levu ni yalona, ko koya kei ira na kai Jerusalemi, ka sa sega ni yaco kina ki vei ira na cudru i Jiova ena gauna i Esekaia. A sa ka levu na iyau kei na vakarokoroko vei Esekaia, ka sa tara ko koya eso na nona vale ni yau, me tu kina na siliva, kei na koula, kei na vatu talei, kei na kauboi vinaka, kei na isasabai, kei na iyaya kece ga e dau taleitaki. Na lololo tale ga me tu kina na sila, kei na waini, kei na waiwai, kei na bai ni manumanu sa duidui, kei na bai ni sipi. Sa vakarautaka tale ga na nona veikoro, ka sa taukena na qele ni sipi kei na qele ni manumanu e dua na ka levu, ni sa solia vua ko koya na Kalou e levu sara na iyau. Ka sa bonota na uciwai i Kaioni e cake ko Esekaia oqo, ka sa vakauta vakadodonu sobu ki na yasa ni koro i Tevita sa donuya na ra. Ka sa yaco ko Esekaia ena nona cakacaka kece ga. Ia ena ka ni nodra mata na turaga ni Papiloni, o ira ka talaki vei koya me taroga ena vuku ni cakacaka mana ena vanua, sa laivi koya na Kalou, me vakatovolei koya me kila na ka kece ga ka tiko e lomana. Ia na kena vo ni cakacaka i Esekaia, kei na nona ivalavala vinaka, raica, sa volai ena ivola ni raivotu i Aisea na parofita, na luve i Emosi, ena kedra ivola na tui Juta kei Isireli. A sa moce vata ko Esekaia kei ira na nona qase, a ra sa buluti koya ena nodra ibulubulu talei na luve i Tevita, ka ra sa vakarokorokotaki koya ena nona mate ko ira kece ga na Juta kei ira na kai Jerusalemi, ka sa lewa ko Manasa na luvena me kena isosomi. Wase 33. Sa 12 na yabaki i Manasa ni sa buli me tui, ka sa lewa mai Jerusalemi ka yabaki 55. A sa caka ca ena mata i Jiova, me vaka na nodra ivalavala vakasisila na veimatanitu tani, o ira ka biuta tani ko Jiova ena matadra na Isireli. Ni sa tara tale ko koya na veiyasana cecere ka basuka sobu ko Esekaia na tamana, ka sa vakaduria na icabocabo ni soro me nodra na peali, ka cakava eso na kalou yalewa ni veikau, ka sorova na kalokalo kece ga ni lomalagi, ka qaravi ira. Sa cakava tale ga eso na icabocabo ni soro ena vale i Jiova, sa kaya oti kina ko Jiova, Ena tiko mai Jerusalemi na yacaqu ka sega ni mudu. Ka sa cakava eso na icabocabo ni soro vei ira kece ga na kalokalo ni lomalagi ena rara vakabai ruarua ni vale i Jiova. A sa vakacabori ira na luvena e loma ni buka waqa ena buca ni luve i Inomi. Ka sa dau nanuma ki na siga eso ka sa parofisai ena gata, ka dauveiriti kei ira na yalo mai bulu, kei ira na dauveинita. Sa caka ca vakalevu ko koya ena mata i Jiova me vakacudrui koya. Ka sa viritura e dua na matakau ceuceu, na matakau ka cakava ko koya ena vale ni Kalou. Oqori ka vosa kina na Kalou ki vei Tevita kei Solomoni na luvena, ka vaka, Au na vakatikora na yacaqu ena vale oqo, kei Jerusalemi, koya au sa digitaka ena nodra mataqali kece ga na Isireli ka tawa mudu. Ia kau na sega tale ga ni kauta tani na yavadra na Isireli mai na vanua au sa lesia me nodra na nomudou qase. Kevaka era na nanuma ga ka cakava na ka kece ga au sa vakarota vei ira, me vaka na vunau taucoko kei na ilesilesi kei na ivalavala ni soro sa tukuna ko Mosese. Ka sa vakacalai ira na Juta kei ira na kai Jerusalemi ko Manasa, me ra sa uasivi cake vei ira na veimatanitu tani na ivalavala ca, o ira sa vakarusa ko Jiova e matadra na Isireli. A sa vosa ko Jiova ki vei Manasa, vei ira tale ga na nona tamata, a ra sa bese ni rogoca. Ena vuku ni ka oqo sa kauti ira mai ko Jiova na kapiteni ni valu nei tui Asiria. A ra sa tauri Manasa ena loma ni veiwa ka vakavotona, ka vesuki koya ena sinicodo ka kauta ki Papiloni. Ia ni sa rarawa ko koya, sa vakamasuti Jiova na nona Kalou, ka vakamalumalumutaki koya vakalevu ena mata ni nodra kalou na nona qase, ka sa masu ki vei koya, ka sa yalovinaka vua ko koya, ka rogoca na nona vakamamasu, ka kauti koya tale ki Jerusalemi ki na nona matanitu. Sa qai kila ko Manasa ni sa Kalou ko Jiova. Ia ni sa oti oqo, sa viria ko koya e dua na bai e taudaku ni koro i Tevita, ena yasa i Kaioni, sa donuya na ra ena buca, ka yala ki na icurucuru ni matamata ni koro ni ika, ka vakawaliwaliti Ofeli, a sa viria me cecere sara, ka sa lesia eso na kapiteni ni valu ki na koro vabai kece ga ni Juta. A sa kauta tani na kalou tani kei na matakau mai na vale i Jiova, kei na icabocabo ni soro kece ga sa tara ko koya e liu ena ulunivanua ni vale i Jiova e Jerusalemi tale ga, ka biuta tani ki taudaku ni koro. A sa vakavinavinakataka na icabocabo ni soro i Jiova, a vakacabora kina na isoro ni veivinakati kei na isoro ni vakavinavinaka. A vakarota vei ira na Juta me ra qaravi Jiova na nodra Kalou na Isireli. Ia era sa vakacabo isoro tiko ko ira na tamata ena veitikina cecere, ia vei Jiova ga na nodra Kalou. Ia na kena vo ni cakacaka i Manasa, kei na nona masu vua na nona Kalou, kei na nodra vosa na rairai era sa vosa vei koya ena yaca i Jiova na nodra Kalou na Isireli, raica, sa volai ena kedra ivola na tui Isireli. A nona masu tale ga, kei na nona vakarogoci, kei na nona ivalavala ca kece ga, kei na nona caka cala, kei na veiyasana sa tara kina ko koya na veitikina cecere, a vakaduria kina na kalou yalewa ni veikau kei na matakau ceuceu, ni se bera ni vakamalumalumutaki koya. Raica, sa volai vata kei na nodra vosa na rairai. A sa moce vata kei ira na nona qase ko Manasa, a sa bulu ena nona vale, sa tui ko Emoni na luvena me kena isosomi. Sa yabaki 22 ko Emoni ni sa buli me tui, ka sa lewa mai Jerusalemi ka yabaki 2. A sa caka ca ko koya ena mata i Jiova, me vaka ka cakava ko Manasa na tamana, ni sa vakacabo isoro ko Emoni ki na matakau ceuceu kece ga ka cakava ko Manasa na tamana, ka qaravi ira, ka sega ni vakamalumalumutaki koya ena mata i Jiova, me vaka ka vakamalumalumutaki koya ko Manasa na tamana. Ia sa uasivi cake tiko ena nona caka cala ko Emoni. A sa buki kena vere ko ira na nona tamata, ka vakamatei koya ena nona vale. Ia ko ira na lewe ni vanua era sa vakamatei ira kece ga era sa bukia na vere kei Emoni na tui, ka ra sa buli Josaia na luvena ko ira na lewe ni vanua me tui me kena isosomi. Wase 34. Sa yabaki 8 ko Josaia ni sa buli me tui, ka sa lewa mai Jerusalemi ka yabaki 31. A sa caka dodonu ko koya ena mata i Jiova, ka muria na ivalavala i Tevita na tamana, ka sega ni gole ki na imatau se ki na imawi. A sa vakatekivu ko koya me vakasaqara na Kalou i Tevita na tamana, ena ikawalu ni yabaki ni nona lewa, ni sa gone tiko. Ia ena kena ika-12 ni yabaki, sa vakatekivu me vakasavasavataki Juta kei Jerusalemi mai na veiyasana cecere, kei na kalou yalewa ni veikau, kei na matakau ceuceu, kei na matakau sa vakawaicalataki. A ra sa basuraka sobu e matana na nodra icabocabo ni soro na Peali, ka sa taya sobu ko koya na matakau ka toka e cake e deladra, ka sa vurumemeataka na kalou yalewa ni veikau, kei na matakau ceuceu, kei na matakau sa vakawaicalataki, ka cakava me kuvu ni soso, ka vakamiraka e dela ni nodra ibulubulu era sa vakacaboisoro ki vei ira. A sa vakamana suidra na bete e dela ni nodra icabocabo ni soro, ka vakasavasavataki Juta kei Jerusalemi, ka sa kitaka vaka kina ena nodra veikoro na Manasa, kei Ifereimi, kei Simioni, ka yaco ki Nafitalai, io, ena kena veitikina sa rusa. Ia ni sa oti na nona basuraka sobu na veicabocabo ni soro kei na kalou yalewa ni veikau, ka tukilaka oti na matakau ceuceu me vaka na nuku, ka taya sobu oti na matakau kece ga ena veiyasana kece ga ni nodra vanua na Isireli, sa qai lesu ko koya ki Jerusalemi. Ia Ena kena ika18 ni yabaki ni nona lewa, ni sa vakasavasavataka oti na vanua kei na valenisoro, sa talai Safani na luve i Asalaia, kei Meseia na turaga ni koro, kei Joa na luve i Joasi, o koya ka dau vola na ka ni matanitu, me ratou vakavinavinakataka na vale i Jiova na nona Kalou. Ia ni ra sa lako mai vei Ilikaia na bete levu, era sa solia na ilavo ka kau ki na vale ni Kalou. Era a kumuna vata ko ira na Livai na ivakatawa ni katuba mai vei ira na Manasa kei Ifereimi, mai vei ira kece tale ga na kedra vo na Isireli, mai vei ira kece tale ga na Juta kei na Penijamini, era sa qai lesu ki Jerusalemi. Ka ra sa solia ki vei ira na tamata cakacaka sa nodra itavi me vakaraica na vale i Jiova. Ia ko ira oqo era sa solia ki vei ira na tamata cakacaka era sa cakacaka ena vale i Jiova, me vakavinavinakataka na vale. Io, sa soli ki vei ira na matai kei ira era sa tara vale, me ra volia na veivatu sa ta, kei na kau ni veisema, kei na soka ni vale sa vakacataka ko ira na tui Juta. A sa cakava vakadodonu na cakacaka ko ira na tamata, ka sa vakaraici ira ko Jeaci kei Opetaia, o irau na Livai mai vei ira na luve i Mirari, kei Sakaraia kei Mesulame mai vei ira na luvedra tagane na Koaca, me ratou kusata, ka so tale vei ira na Livai, ko ira kece ga sa vuku ena ka ni sere e domo vinaka. Era sa vakaraica tale ga na tamata era sa dau colacola, era sa vakaraici ira kece tale ga, ka cakava na cakacaka kece ga sa caka. Ka mai vei ira na Livai sa lesi eso na vunivola, kei ira na turaga, kei ira na ivakatawa ni matamata ni koro. Ia ni ra sa kauta mai ki tautuba na ilavo sa kau ki na vale i Jiova, sa kunea ko Ilikaia na bete na ivola ni vunau i Jiova ka solia ko Mosese. A sa tukuna ko Ilikaia vei Safani na vunivola, ka kaya, Au sa kunea na ivola ni vunau ena vale i Jiova. Ka sa solia na ivola ko Ilikaia vei Safani. A sa kauta na ivola ko Safani vei koya na tui, ka sa kaya tale ga vua na tui, Na ka kece ga sa vakaroti vei ira na nomuni tamata, era sa cakava tiko. A ra sa kumuna vata na ilavo sa kune ena vale i Jiova, a ra sa solia oti ki na ligadra era sa vakaraici ira, kei na ligadra na tamata cakacaka. Sa qai tukuna vua na tui ko Safani na vunivola ka kaya, Sa solia kivei au ko Ilikaia na bete e dua na ivola. A sa wilika ko Safani vua na tui. Ia ni sa rogoca na vosa ni vunau ko koya na tui, sa dresulaka na nona isulu. Sa qai vakarota na tui kivei Ilikaia, kei Eaikami na luve i Safani, kei Apitoni na luve i Maika, kei Safani na vunivola, kei Asaia, e dua na nona tamata na tui, ka kaya, Dou lako, dou tarogi Jiova ena vukuqu, ena vukudra tale ga era sa vo tu e Isireli kei Juta. Se sa vakaevei na vosa ni vola sa kune, ni sa levu na cudru i Jiova sa sovaraki mai vei keda, ni ra sa sega ni vakabauta na vosa i Jiova ko ira na noda qase, me ra cakava na ka kece ga sa volai ena ivola oqo. A sa lako ko Ilikaia kei ira mai vua na tui, kivei Ulita na parofita yalewa na wati Salumi na luve i Tikiva ka tagane, na luve i Asira ka tagane, a ivakatawa ni sulu. Sa tiko na yalewa oqo mai Jerusalemi ena ikarua ni yasana. A ra sa vosa vei koya me vaka kina, a sa kaya vei iratou ko koya, Sa kaya vakaoqo ko Jiova na nodra Kalou na Isireli, Dou tukuna vua na tamata ka talai kemudou kivei au, Sa kaya vakaoqo ko Jiova, Raica, au na vakayacora na ca ki na koro oqo, vei ira tale ga na lewe ni koro oqo, io, na vosa ni veivakarusai kece ga sa volai ena ivola era sa wilika vua na tui Juta, ni ra sa biuti au, ka vakama na ka boi vinaka vei ira na kalou tani, me ra vakacudrui au ena cakacaka kece ga ni ligadra. Ena vuku ni ka oqo ena sovaraki kina na noqu cudru ki na koro oqo, ka na sega ni bokoci. Ia ena vukuna na tui Juta, o koya ka talai kemudou me tarogi Jiova, dou kaya vakaoqo vua, Sa kaya vakaoqo ko Jiova na Kalou ni Isireli, ena vuku ni vosa ko sa rogoca oti, ni sa malumalumu na lomamu, ia ko a vakamalumalumutaki iko ena mata ni Kalou, ni ko a rogoca na nona vosa ka baleta na koro oqo kei ira na lewena, ka sa vakamalumalumutaki iko e mataqu, ka dresulaka na nomu isulu, ka tagi e mataqu, au sa qai rogoci iko tale ga. Sa kaya ko Jiova, Raica, au na vakauti iko vei ira na nomu qase, ia ko na kau ki na nomu ibulubulu ena vakacegu, ka na sega ni raica na matamu na ka ca kece ga au na vakayacora ki na yasana oqo, kei vei ira tale ga na lewena. A ra sa kauta na vosa vua na tui. Sa qai talaki na tui, ka vakasoqoni ira vata na qase kece ga ni Juta kei Jerusalemi. A sa cabe cake na tui ki na vale i Jiova, kei ira vata kaya na nodra tagane kece ga na tui, kei ira na kai Jerusalemi, kei ira na bete, kei ira na Livai, kei ira kece na tamata, ko ira na lelevu kei ira na lalai. A sa wilika ko koya e na ligadra na vosa kece ga ni vola ni veiyalayalati sa kune e na vale i Jiova. A sa tu na tui e na nona itutu ka cakava na veiyalayalati e na mata i Jiova, ka me muri Jiova ga, ka vakabauta na nona vunau, kei na nona ivakaro, kei na nona ilesilesi, e na lomana taucoko kei na yalona taucoko, me cakava na vosa ni veiyalayalati sa volai e na ivola oqo. A sa vakauqeti ira kece ga era sa tiko e Jerusalemi kei Penijamini me ra vakabauta, a ra sa cakava ko ira na kai Jerusalemi me vaka na veiyalayalati ni Kalou, na Kalou ni nodra qase. A sa kauta tani ko Josaia na ka vakasisila kece ga mai na nodra vanua kece ga na Isireli, ka vakauqeti ira kece ga era sa tiko e Isireli me ra qarava, io, me ra qaravi Jiova na nodra Kalou, ka ra sa sega ni lako tani me ra kakua ni muri Jiova na Kalou ni nodra qase e na nona gauna kece ga. Wase 35. Sa cakava tale ga na kana vata ni lako sivia vei Jiova ko Josaia e Jerusalemi, ka ra sa vakamatea na lami ni lako sivia e na kena ika14 ni siga e na imatai ni vula. Ka sa lesi ira na bete ki na nodra itavi, ka vagumatuataki ira e na cakacaka ni vale i Jiova. Ka sa kaya vei ira na Livai era sa vakatavulici ira kece ga na Isireli, era sa tabu me nei Jiova, dou vakacuruma na kato tabu ki na vale sa tara ko Solomoni na luve i Tevita na tui Isireli. E na sega ni vakaocataka tiko na tabamudou. Oqo mo dou qaravi Jiova na nomudou Kalou, kei ira na nona tamata na Isireli, ka vakarau e na veimataqali ni nomudou qase, me vaka na nomudou itavi, me vaka na ivola i Tevita na tui Isireli, ka vaka na ivola i Solomoni na luvena. Ia dou tu e na tikina tabu, me vaka na kena iwasewase ni nodra veimataqali na nodra qase na wekamudou, ko ira na tamata, kei na kena iwasewase ni nodra veimataqali na Livai. Dou vakamatea vakakina na lami ni lako sivia, ka vakasavasavataki kemudou, ka vakarautaki ira na wekamudou, me ra cakava me vaka na vosa i Jiova e na gusu i Mosese. Ka sa solia ko Josaia ki vei ira na tamata mai na qele ni sipi e so na luve ni sipi ka so na luve ni me, me yaga kece ga e na kana vata ni lako sivia, me rauti ira kece ga era sa tiko kina. A kena iwiliwili sa le 30,000, ka 3,000 na bulumakau, oqo mai na nona iyau na tui. A ra sa solia vakayalovinaka ko ira na nona tamata turaga ki vei ira na tamata, kei ira na bete, kei ira na Livai, ia ko Ilikaia, kei Sakaraia, kei Jieli, o iratou ka lewa e na vale ni Kalou, eratou solia ki vei ira na bete me yaga e na kana vata ni lako sivia, e 2,600 na sipi, ka 300 na bulumakau. Sa solia tale ga ko Konenaia, kei Semaia, kei Nicanieli, ko ira na wekana, kei Esapaia, kei Jieli, kei Josapati, na nodra turaga na Livai, ki vei ira na Livai me yaga e na kana vata ni lako sivia, e 5,000 na sipi, ka 500 na bulumakau. Sa vakarautaki na cakacaka, a ra sa tu ko ira na bete e nodra tikina, kei ira na Livai e na nodra itavi, me vaka na nona vosa na tui. Ka ra sa vakamatea na lami ni lako sivia, ka kureitaka na dra ko ira na bete mai na ligadra, ka vocia ko ira na Livai. A ra sa kauta tani na isoro kama me ra vota me tautauvata kei na iwasewase ni nodra mataqali yadua na tamata, me ra vakacabora vei Jiova, me vaka sa volai e na ivola i Mosese. Ka vaka kina na bulumakau, ka ra sa tuvana na lami ni lako sivia e na buka waqa, me vaka na kena ivalavala. Ia na kena ka tabu era sa vakasaqa e na kuro, kei na kuro lelevu, kei na tavuteke, a ra sa vota vakatotolo vei ira kece ga na tamata. Sa oti, era sa vakarautaka na kedra kei na kedratou na bete, a ni ra sa vakacabora tiko na isoro kama kei na uro ka bogi caka. Ko iratou na bete, na luve i Eroni, e na vuku ni ka oqo, sa vakarautaka na kedra ko ira na Livai, kei na kedratou na bete na luve i Eroni. A sa tiko ko ira na dausere, na luve i Esafa, e na nodra tikina, me vaka na vosa i Tevita, kei Esafa, kei Imani, kei Jitucuni, na nona rairai na tui, ka sa tiko na ivakatawa e na veimatamata ni koro era sega ni biuta na nodra itavi, ni sa vakarautaka na kedra ko ira na wekadra na Livai. Sa vakarautaki na cakacaka kece ga i Jiova e na siga ko ya, me ia na kana vata ni lako sivia, ka me vakacabora na isoro kama e dela ni icabocabo ni soro i Jiova, me vaka na vosa i Josaia na tui. Ka ra sa ia na kana vata ni lako sivia e na gauna ko ya ko ira na Isireli era tiko kina, kei na kana madrai sa sega ni vakaleveni ka bogi vitu. Ko sa sega e dua na kana vata ni lako sivia sa caka e Isireli me tautauvata kaya mai na gauna i Samuela na parofita, ka sa sega e dua vei ira kece ga na tui Isireli a cakava e dua na kana vata ni lako sivia sa tautauvata kei na kena ka cakava ko Josaia, kei ira na bete, kei ira na Livai, kei ira kece ga na Juta, kei ira na Isireli era tiko kina, kei ira na kai Jerusalemi. Sa caka na kana vata ni lako sivia oqo na ika18 ni yabaki ni lewa i Josaia. Sa oti na ka kece ga oqo, ni sa vakarautaka oti na valenisoro ko Josaia, sa cabe mai ko Niko na tui Ijipita me kabai Kakimisi e na bati ni Yuferetisi, ka sa lako yani ko Josaia me vala kaya. A sa vakatadomata vua ko koya, ka kaya, A cava beka meu vala kina kei iko, na tui Juta? Sa sega na ka meu vala kina kei iko e na siga edaidai, ki na mataqali ga au sa veivala tiko kaya, ni sa vosa vei au na Kalou meu vakasukasuka. Mo kakua ni vorata na Kalou, o koya sa tiko vata kei au, me kua ni vakarusai iko ko koya. Ia sa bese ga ko Josaia ni suka tani mai vua, ka sa lia tamata tani ko koya me rau veivala kaya, ka sega ni vakarorogo ki na vosa i Niko mai na gusu ni Kalou, a sa lako ga mai me vala e na buca ko Mikito. Sa ra qai vanai Josaia na tui ko ira na dauvavana, ka sa kaya na tui vei ira era qaravi koya, Dou kauti au tani, niu sa vuetaki vakaca. A ra sa kauti koya ko ira na nona tamata mai na qiqi ni valu ko ya, ka vakavodoki koya ki na ikarua ni qiqi ni valu sa tiko vei koya, ka kauti koya ki Jerusalemi, ka sa ciba ko koya, ka sa bulu e na dua na ibulubulu ni nona qase. A ra sa tagicaki Josaia ko ira kece ga na Juta kei Jerusalemi. Ka sa lelevaki Josaia o Jeremaia, ka ra sa tagilagalagataki Josaia ko ira kece ga na tagane dausere kei ira na yalewa dausere e na nodra lele, ka yacova na siga oqo. A ra sa vakarota me cavu tiko e Isireli, ka raica, sa volai e na ilele. Ia na kena vo ni cakacaka i Josaia, kei na nona ivalavala vinaka, me vaka sa volai e na vunau i Jiova, kei na nona cakacaka, a kena vakatekivu kei na kena iotioti, raica, sa volai e na kedra ivola na tui Isireli kei Juta. Wase 36. Era sa qai kauti Joaasi na luve i Josaia ko ira na lewe ni vanua, ka buli koya me tui, me isosomi kei tamana mai Jerusalemi. Sa yabaki 23 ko Joaasi ni sa buli me tui, ka sa lewa mai Jerusalemi ka vula tolu. A sa vakasivaki koya mai Jerusalemi ko koya na tui Ijipita, a sa lewa me totogi na vanua me 100 na taledi siliva ka 1 na taledi koula. Ka sa buli Elaiakimi na tacina na tui Ijipita me tui Juta kei Jerusalemi, ka vakota na yacana me Joakimi. A sa tauri Joasi na tuakana ko Niko ka kauta ki Ijipita. Sa yabaki 25 ko Joakimi ni sa buli me tui, a sa lewa mai Jerusalemi ka yabaki 11. Ka sa caka ca ko koya e na mata i Jiova na nona Kalou, a sa lako cake mai ko Nepukanesa na tui Papiloni me vala kaya, ka sa vesuka e na nona senicodo me kauta ki Papiloni. Sa kauta tale ga ki Papiloni ko Nepukanesa e so na iyaya ni vale i Jiova, ka virinoca e na nona bure kalou mai Papiloni. Ia na kena vo ni cakacaka i Joiakimi, kei na nona ivalavala vakasisila ka cakava ko koya, kei na ka sa kune vua, raica, sa volai e na kedra ivola na tui Isireli kei Juta. A sa lewa ko Joakini na luvena me kena isosomi. Sa yabaki 8 ko Joakini ni sa buli me tui, ka sa lewa mai Jerusalemi ka vula tolu ka bogi 10, a sa caka ca ko koya e na mata i Jiova. Ia ni sa oti na yabaki ko ya, sa talaki ko Nepukanesa na tui, ka kauti koya ki Papiloni, kei na iyaya talei mai na vale i Jiova, ka buli Setekaia na tamana lailai me tui Juta kei Jerusalemi. Sa yabaki 21 ko Setekaia ni sa buli me tui, ka sa lewa mai Jerusalemi ka yabaki 11. A sa caka ca ko koya e na mata i Jiova na nona Kalou, sa sega ni vakamalumalumutaki koya e na mata i Jeremaia na parofita, ni sa vosa vua mai na gusu i Jiova. A sa vuki tani tale ga vei Nepukanesa na tui, o koya ka vakaboboluitaki koya ka me cavuta na Kalou. A sa vakadomoqataki koya ga, ka vakaukauwataka na lomana me kakua kina ni saumaki ki vei Jiova na nodra Kalou na Isireli. Ka ra sa caka cala vakalevu ko ira kece ga sa liu vei ira na bete kei ira na tamata, me vaka na ivalavala vakasisila ni veimatanitu tani. A ra sa vakavelavelataka na vale i Jiova, ka vakatabuya ko koya mai Jerusalemi. A sa talai ira na nona italatala ki vei ira ko Jiova na Kalou ni nodra qase. Sa sou ena mataka ka talai ira, ni sa yalololoma ko koya vei ira na nona tamata, kei na yasana sa dau tiko kina ko koya. Ia era a vakalialiai ira na italatala ni Kalou, ka beca na nona vosa, a vakacacani ira na nona parofita, ka sa tubu kina na cudru i Jiova vei ira na nona tamata, ka sa dredre me ra vakabulai. Ena vuku ni ka oqo, sa kauta mai vei ira ko koya na nodra tui na kai Kalitia, ko koya ka vakamatea ena iseleiwau na nodra cauravou ena nodra vale tabu, ka sega ni lomana na cauravou se na goneyalewa, na tagane qase, se koya sa roko lako ni sa qase sara. Sa soli ira kece ga ki na ligana, kei na iyaya kece ga ni vale ni Kalou, na ka lelevu kei na ka lalai, kei na iyau ni vale i Jiova, kei na nona iyau na tui, kei na nodra iyau tale ga na nona tamata turaga, sa kauta kece ga ki Papiloni. A ra sa visa na vale ni Kalou, ka talaraka sobu na bai kei Jerusalemi, ka visa na kena veivale vakaturaga kece ga ena bukawaqa, ka vakacacataka na kena iyaya vinaka kece ga. Ia ko ira era a bula mai na iseleiwau, sa kauta yani ko koya ki Papiloni, ka ra sa bobula vei koya, ka vei ira na luvena, ka yacova na gauna sa lewa kina na matanitu ko Perisia. Me vakayacora na vosa i Jiova ena gusu i Jeremaia, me rekitaka mada na vanua na kena gauna ni vakacecegu, ka ni sa biu tu sa qai vakacegu tiko, ka me cava mada na yabaki e 70. Ia ena kena imatai ni yabaki i Sairusi na tui Perisia, me vakayacori kina na vosa i Jiova ena gusu i Jeremaia, sa vakauqeta na yalo i Sairusi na tui Perisia ko Jiova, me kacivaki yani ena veiyasana kece ga ni nona matanitu. Ka sa vola tale ga ko koya, ka vaka: Sa vosa vakaoqo ko Sairusi na tui Perisia: Sa solia oti vei au ko Jiova na Kalou ni lomalagi na veimatanitu kece ga e vuravura. A sa vakaroti au meu tara e dua na nona vale mai Jerusalemi, mai Juta. O koya yadua vei ira kece ga na nona tamata sa tiko vata kei kemudou me tiko kaya ko Jiova na nona Kalou, ka me lako cake ko koya. Emeni.